Avelsi Bardock gan Arani Janos, Beirdd Cymru, Cyfieithiad i'r Gymraeg gan Tom Morris. O lad y Saeson daeth y tern ar gefn ei geffyl y gwyn, ac meddai Edward, faint yw gwerth y tiroedd newydd y hyn. Dwedwch, ydy'r pryd yn da ac ydy'r borf yn ir, ar ôl yr holl cawodydd hallt fi'n tawallt ar y tir. Ac ydym hobl newydd i y Cymru yn llawn hau, i gyd yn fodlon iawn ei byd, elachyn dan yr iau. Fy mrenyn hon i'r ein ddisgleria yn dygor yn di, yn borf y las a gwynydd gwyn, yn goed y bryn a llu. Ac mae'ch pobl newydd chi yn fodlon iawn ei byd, mae tai o fynwy y fon fel beddau gweigion myd. O lad y Saeson daeth y tern ar gefn ei geffyl gwyn, draw o'r creigiau ni ddaeth cri a llonydd oedd y llyn. I dyr y Faldwyn daeth y tern ar hael ar fynd i lawr, a Maldwyn tan y bore bach mi fydd cyfeddach fawr. Roedd cig y ffosgod bar y gwyn ac enllyn ar bob llaw, a chant o waisyn yn yn llu yn cathru yma a thraw. Roedd yna bob rhyw fwyd a llun o'r lad y dorreithag hwn. Roedd yna bob rhyw wynedd gwych o ledydd y dors y don. Ar glwyddi, pam na welef neb yn codi wadu'r rei, na jawl o neb yn plygu lun ach brenin yn y tŷ. Mae bwrdd o wledd yn sigo bron o dan y segiau bras, nid oes ar fwrdd eich calon chi, mi wn, ond bar y cras. Oes neb yn ganol brenin wedi ennill y fath fri, y jaliaid galwch un o'r berdd i ganning llod i ddi. A dyna lygaid pawb yn cwrdd o amgylch bwrdd o wledd, roedd dicter yn ei gwylwg nhw, y gwylw oedd ei gwedd. Fel clomen wen yw canol nhw drwy drysau derw draw, fe ddaeth hi nŵr a'i wallt yn wyn, a'i delyn yn ei law. Ac meddai hwn, fe gana fi forhydi ar y gais, a chlyfyd terfysg yn y tant, a llefain yn y llais. Bi terfysg a bi llefain mawr, mae'r gwaed hyd lawr yn llun, mae'r brain yn gwledda wedi drin, ti frynyn yn awnaeth hyn. Mae carth am hobl fel yr ud ar ôl i'r fedel fod, a ninnau'n medu hiraeth mwy, ti frynyn pu'r glod. I'r stanc a fo, oedd gair y tern, rei galed o ei lais. A dyna lanc o fardd i'r fe, can di te, meddai'r Sais. Daw awel fach ar draws y bai yn aberedau gledd a gwyl y gweddfon fel y môr a thwrw ag o'r bedd. Enydd, paid y gen i plant, fam paid y chynig bron, ac meddai'r Sais dan godi law. I'r stanc y funud hon. Ac yna heb ei gymell, daeth y trydydd yn ei flaen, a chlywed Edward yn ei gri ac yn y dŵr'n blaen. Mae carth am hobl fel yr ud ar ôl i'r fedel fod, a nid oes bar yng Nghymru gyd rydd ganu i ti glod. Ond yng nghaer co mae'r ud yn hir o hyd a hardd, a dim ond melltith ar dy beneg i di o yn ei bardd. Can weld mandw oedd gair y tern, os heriw sydd o hyd caiff pawb sy'n heriw fynd i'r stanc, i'r stanc ar y berdd i gyd. A dyna'r gair yn mynd ar led
I ddyfed ac I lun, ac o Faldwyn wedi'r bledd, aeth pawb i'w wlad ei hun. I'w wlad y Saeson aeth y tern ar gefn ei geffyl gwyn, a fflamau ar y gorwel draw, ac mwg drwy'r ysgoed a bryn. Bu farw 500 wrth y stanc, danganu yn y tân, ac nid oedd sôn am oes y byd I Edward. Yn y gan. O pam mae Llundain heno'n llawn o dŵrw ar bob llaw, yng nghrog y byddu ar glwydd fair, os na fydd arno daw. Pa beth yw'r tŵrw sy'n fy nghadw henw ar dy hun, doedd ond tawelwch ar bob tŷ, ni chlywed bri ma'n dyn. O seniwch bibau, Canwch garn, gyfarthwch chwythau gwn, mi yw'n yn iawn mae melltydd Beirdd Cymru ydy'r sŵn. Ond ni all pibau cyrn, a chwn y byd I gyd yn lan dyweli crin methoron ni, yn canu yn y tân.